Pustaka Ekspresi ngaturang satua Bali mamurda I Pucung Ngalih Hakim. Ilustrasi oleh Agung Sanjaya. Cerita puniki kaketus saking pakaryan Madé Taro mamurda I Botol Mencari Hakim. Kabasa Baliang tur kaceritayang oleh I Madé Sugianto. Durus piarsayang. Sedek dina anu, I Pucung ngalih saang ka tengah alasé. Sedeng natasin carang kayu, ia ningeh suara ané ngresresin ati. Ipun maakin suarané ento. Dapetanga ada macan kena sateb. Mirib suba uling makelo i macan makrangkeng. Awakné berag, matané bengul krana sesai ngeling. I macan ento madan I Samok. Ipun ngamé-ngamé ngidih tulung tekéning I Pucung, madé olas apang nyak ngelesang tekep satebé. Yén icang mesuang cai, berisiko tinggi, Puk. Bisa-bisa icang mati sarap macan. Kéto I Pucung cenidra. Nih, sampunang ja jero sumanangsaya. Titiang tusing lakar malaksana buka kéto. Yadiastun titiang beburon, nanging titiang enu ngelah pangrasa, nawang wales budi. Yéning jeroné nyak ngelesang tekep satebé puniki, titiang masemaya maswitra kanti sareng jeroné. I Pucung kapiangen ningalin i macan ané kasengsaran. Ia dot mapitulung. I Pucung pracaya tekéning semayané I Samong. Ia lantas ngagahang tekep krangkengé. I Samong makecos ka sisi, tan pasangkan becat nyagrep I Pucung ané nulungin. Yih, Samong! Cai beburon dusta, tusing ngelah pangrasa, tusing bisa cai ngwales budi. Sajan cai manusa belog. Dong cai nyambatang beburoné tusing ngelah pangrasa. Mirib cai tusing taén masuluh di banyuné putek. Dong kebengang kuping cainé, taén cai ningeh orta, ada beburon mespes belingan. Segalak-galak macan singa tusing taén kebalian menggugurkan kandungan. Sejaba manusa ané mabikas buron. Dong cai nyambatang, icang tusing bisa ngwales budi. Keliru to. Saut I Samong maimbuh nyangetang nyagrep I Pucung. Nyén ngorahang manusané tusing bisa ngwales budi? Buktiné icang mara sajan nulungin cai ngelesang tekep satebé dong cai engsap. Bedikin cai mapeta. Basang icangé layah, cai kaamah. Cuk malu, cuk. Paling beneh. Lan, takonang undukéné tekéning beburon ané dueg turin adil. Ia pasti nyambatang manusané ngelah rasa ngwales budi. Macan mara tusing. Lan, nanging yén manusané tusing sambatanga ngelah rasa ngwales budi, cai kalamah, saut I Samuang tur ngelésang drekeman kukuné. Di tengah jalan, I Pucung lan I Samuang nepukin jaran ané sedeng masayuban di betén punyan kayuné. Ipun ajak dadua nyambatang unduk ané nibénin. I Jaran kedék ngrikik. "Beneh, beneh buka munyin cainé, Samuang. Manusa ento mula tusing bisa ngwales budi. Tolih awak icangé berag buka kéné. Oh, tolih. Pidan icang ubuhina tekén i manusa. Sabilang wai icang kapaksa ngedeng pedati ka peken, ka kota. Pedatiné bek misi muatan, maimbuh baat sing kodag-kodag. Ngeléng abedik icang pecutina. Neked jumah icang tusing sedianga mamahan, buina tundéna ngalih padang padidi. Suba tua icang adepa. Aget, aget icang nu nyidang malaib nyelametang raga. Eh, Macan, suba pantes cai jani nyarap i manusa." Ningeh munyi buka kéto, ngénggalang i Macan nyagrep baongné i Pucung. Nanging i Pucung matempo pacang ngidih tetimbang tekéning beburonané lénan. Kabenengan dugas ento, ada I Sampi sedeng ngilag padang. "Eh, Sampi," kéto I Samuang ngomong. "Bang ja icang ajak dadua pamutus sané adil." Kéto pangidih I Samuang tekéning I Sampi, disubané nyritayang unduké. Saut I Sampi, "Bo seken, manusané tusing ngelah pangrasa. Tolih cunguh icangé matusuk buka kéné. Né makejang parilaksanan i manusa ané gemes. Uling semengan kanti tengai icang kapaksa matekap. Disubané tua icang adepa tekén juru jagalé. Aget icang nyidang malaib nyelametang raga. Bo pantes macan nyarap manusa, jeg amah boya jani." Ningeh pamutus buka kéto, I Samuang nyagrep tur nyekuk I Pucung. "Cup, cup malu, cup. Lan takonang unduké né tekéning pamatut ané lénan. Yén pamutusné patuh tekéning I Jaran lan I Sampi, icang nyukserahang déwék. Amah bo icang." Kéto pangidih I Pucung, munyiné ngancan ngendukang. Sing joh uling tongosipun maprakara, ada kedis kakelik ané matinggah di carang kayuné. "Swastiastu, Kakelik. Icang ningeh nyai hakim ané adil. Tusing baatan nasibang, tusing maelonan yéning ngemang tetimbang. Icang ngidih pamatut tekéning cai." Kéto I Samuang ngidih tetimbang tekéning kedis kakelik. Mula saja to manusané tusing ngelah pangrasa, tusing bisa ngwales budi. Cai dot bukti? Kéto patakon kedis kakelik. Uling cerik manusané suba kieng, suba nakal. Sebun icangé gentuha tekén cerik-ceriké. Panak-panak icangé jeg joka anggona plalian. Kéto gemesné manusa. Buin sada icang suba tusing nyidang metekin nyaman-nyaman icangé mati katulup tekéning i manusa. Sing kodag-kodag gemesné i manusa maimbuh tusing mabudi. Sarap ba ya i manusa pangéngalan ya bangka. Kéto Kedis Kakelik ngemang pamutus. I Samong ngelésang cekukané. Ia marasa ngemenangin prekarané. Ia makirig tur makecos nyagrep I Pucung. "Cup malu, cup malu wé, macan cup malu." Saget uling joh madingehan suaran baburon ané malaib ngojog tongosé maprekara. Beburon ento madan I Kancil. Nepukin beburon cenik gilik ento I Pucung marasa liang. Ia lantas nyambatang masalah ané nibénin. "Tulungin ja icang, Kancil. Icang lan I Samong ngaptiang pamutus ané tusing maelonan dini ditu. Apang cara batun dacin tusing batan asibak." Kéto pangidih I Pucung. "Nah, éngalang ja pragatang, Kancil. Icang suba tusing nyidang nanggehang basangé layah," saut I Samong. I Kancil klecat-klecet maimbuh kitak-kituk. "Méh, kéweh ja icang minehang unduké, Puk. Yén dot pamutus ané adil, icang apang nepukin suluré uling si Jumu. Lan jumunin jani kénkén pajalan masalah ané beneh." I Samong lan I Pucung cumpu tekéning I Kancil. Ipun makatelu lantas majalan ka tongos prekarané ané simalu. I Kancil nundén I Samong lan I Pucung nyulurang uling si Jumu kénkén kasujatian pajalan buuté. I Samong makrangkéng. Ipun ngeling katulung-tulung, madiolas apang I Pucung nyelametang déwékné. I Samong masemaya, yéning I Pucung mapitulung, ia tusing nyarap manusa ané nulungin. "Up," kéto I Kancil ngrerenang. "Bogalang masalahé. I Samong tusing bisa ngwales budi." I Kancil ngedeng limané I Pucung. Matetulung tekéning braya, tekéning beburon ento laksana melah. Kéwala, satondén matetulung melahang ngenehang. Enyén pantesné tulungin. Kéto I Kancil nuturin I Pucung. Lantas, ipun makadadua magedi uling tongos ento. Uling ngejoh madingehan elingné I Macan ané makrangkéng, ngancan makelo, ngancan ngendukang. Sampunang lali like, subscribe, lan komentar. Suksma.